Hola chicos y chicas de YouTube, el día de hoy les voy a enseñar mis slimes y bueno, ahorita lo abro porque no lo puedo abrir y déjenme voy por el otro. Chicos, me acabo de acordar que no puedo ir por el otro porque lo dejé en la camioneta y pues no puedo, vean. Bueno, les voy a enseñar mi slime, el que más me gustó fue fue este que me encantó. ¿Ven? Dejen que enfoque un poquito la cámara. Se ve súper padre. Bueno chicos, este es mi primer slime. Les quiero decir que ayer fui a casa de mi mejor amiga, que de hecho yo ya grabé un video con ella. Esperen, déjenme lo saco de aquí. Bueno, el video se llama Haciendo Slime con mi mejor amiga. Ahí ustedes pueden ir a verlo porque el slime nos quedó súper esponjoso. Bueno, lo hice con pegamento Elmer's de diamantina. Bueno, con un kit para hacer slime. Vean. Y bueno chicos, si ustedes quieren hacer un slime así con muchísima diamantina, les voy a decir aquí la receta. Y para eso van a necesitar pegamento transparente, colorante o pintura. Le tienen que poner una gotita al pegamento transparente para que les quede así. Si no, les va a quedar un color muy brusco, muy fuerte. Y muchísima diamantina. Y activador, en este caso puede ser Ariel, líquido para lentes de contacto, bórax, lo que ustedes tengan en su casa, jabón en polvo con agua, lo que ustedes tengan. Y van a empezar poniendo el pegamento transparente. Después le van a poner el color, después la diamantina y después le ponen el activador. Y así les queda. O también hay otra opción, ustedes pueden comprar pues ya el pegamento de color y con diamantina. Yo no lo compré, mi mejor amiga compró un kit para hacer slime y ahí venía este topper y venía también un pegamento, 3 pegamentos y 3 botecitos chiquitos de activador. Y bueno, ahora vamos a ver este que es como de brillitos, en realidad va en este topper. Y pues como es casero, va aquí. Este es de kit para hacer slime y este es casero. Así que pues el casero va a ir en algo casero. Vean, este es uno crunchy, que la verdad sí me gustó, pero se hizo un poquito duro, así que lo que voy a hacer es lo siguiente. Les voy a enseñar a mejorar su slime y para eso van a necesitar algo para remover, un topper y agua súper calientita y enseguida vuelvo. Ok chicos, ya traje el agua, acá está, y algo para remover. Y bueno, hay dos maneras. La primera es con un topper y agua, de hecho tengo la mano mojada. Pero hay otra que no es tan recomendable, ahorita les voy a decir por qué. Porque hace cuenta que es echarle directo de la llave. O sea, ustedes abren la llave y le echan directo el agua al slime. O sea, queda más rápido el procedimiento. Lo malo es que se le caerán las bolitas que lo hacen crunchy. Y en sí funcionaría porque, o sea, la diamantina no creo que se le caiga. A lo mejor sí, pero no tanto como se le caería pues a ¿no? Así que bueno, voy a empezar metiéndolo al agua y vamos a revolver. Chicos, vean todas las bolitas que se le empezaron a caer. No se preocupen porque
bueno, pues esas se van, mientras tú vayas mezclando, el agua se va a ir, el slime va a ir absorbiendo el agua y a las bolitas. Chicos, vean, ya absorbió casi todo el agua. No puedo mezclar y grabar porque vean, el topper se mueve. Entonces tengo que ponerle pausa, no vayan a pensar que le estoy poniendo otra cosa. Si no me creen, vean, aquí está el agua. Y ya absorbió casi todo el agua. Le tuve que tirar porque literalmente se me estaba derritiendo el slime. Entonces le tuve que tirar agüita. Y ustedes también lo pueden hacer. Le pueden ir, si ustedes ven que les está quedando ya muy líquido, le pueden ir tirando agua para que no les quede ya pues tan líquido. ¡Oh! Vean qué padre queda. Wow, queda muchísimo más flexible y aparte no se me derritió. Lo voy a mezclar porque vean, está un poquito pegajosito. Y para que ustedes vean cómo me queda. Chicos, ya después de mezclar mucho, vean. Sí está un poquito pegajoso, pero eso es por el agua. Así que, bueno, lo voy a sacudir aquí. Listo. Y ahora lo voy a poner acá. Espérenme tantitito. Vean. Es un poquitito nada más pegajosito. Pero es porque obviamente le puse agua. Escuchen. Y bueno, chicos, si les gustó este video no se olviden de suscribirse, de darle like y nos vemos en el próximo video de la próxima semana. ¡Chao!